Pang wala. Oh, bang, bang, bang. Bang de. Thai telang muli tu bang walang ma. Bang walang bo. Arjulong ma arjulong le. Bang walang. Live lo kan tayo ni. Hello, kardom, dharmali tum. Nisi arjulong, arjulong le ne. Okay. To, monit pabang senang dei, itum don marli atum aphan inghong senang. Kardom, kardom. Raikom, thank you. Kurvangthu. Karbi Anglong, kardom Karbi Anglong, kardom dei ho. Mutum vangvelang bodi ho. Ave, muthe mesen abirta ke ave, sitame alam abang ke non malom neli la vlog selam longledet mati di, amatsi laso aputhaksi asap nangthan ghorji lapen ke ison sonni alam adu nangchethan-ikji pu nangtum aphan. Amatsi pabang senang neli ta. Pini ke nenghang tiksi live ke vangji pi alo jo. Kardom, Ongsar, Sarkiri. Nanglitum, ya, do-an atum ta neli vlogs abang nengdok ne, nengdokde ne mo. Dak la comment along an hedi. Pik tha. Kevang atum avepin lang bo jo. Neli YouTube along subscriber kedo kedo hoi no ne ave ne sitame suri throk elenglo, hadak pen bang nerkep bak si dolang jo. Inghong-ik senang dei, dharmali atum jo. Jo. Ase padoi hano de don marli atum jo. Raikom, ko im nang mesen lang bo. Raikom. Ejangpo Vlogs nangli ke kodak asor iklo ante? Dak la comment along tok-iknon nanglitum ta. Ongsar Kiri, dolang ma nangli? Kardom, Sarik Ingti, kardom, kardom. Okay, hi. Jonasing Rongphar, oh, kardom de ho, kardom, kardom. Non alom e vlog selam longle pin neli hedi. Masap so katura do chat amat he. Puvoiphit sitame nanglitum, sir, nangli BF, nangli GF amen chethan thate. Neli ke asor ke, neli GF ke avelo non ke, thi hem asor pu abang si do-iklo. Mo chinipo, neli la vlog along ta klang-ikji mo hedi, aphrang e mo klang-ikji. Nangtum ta lang-iknon. Jonasing, nang ke birta mesen nang bo. Lalo ko, kene lo, Rongphar Music ko im lalo, permanent lo ko. To, to, mesen lo nang alam abang ke nang hedi la ne vlog along he. Kene music helam ma arjumi pikpik ma nang semar thu tha non ta. Okay, Irwin Rahman, thank you so much for coming. I think I'm very much pleased to be your, you know, content creator. Thanks for, you know, helping me and supporting me. I hope you will keep supporting me in the days to come. Kardom, kardom. Oh, you learn the word kardom, na? Thank you, thank you. Mesen lang, Asonggi Langni. Oh, mesen lang, mesen lang. Nanglitum, nangli ta mesen lang di. Non ZKYF lo, Z ha, non KYF along chetong-ik nang ilitum do-an atum sitame. Dak chingki nang chetong nang. Neli ta alam abang ke nanglitum aphan pini kevang abang hedi isi, nanglitum aphan nangthan-ikji ke neli ison son-ji apot ahormu kapangchengji pu amatsi laso YouTube pensi kopine neli keklemji pu alo, lasi nanglitum sitame nangcherapdun tha don marlitum. Oi to, Rongphar Music, nang music abang arjumepik la neli vlog along don marlitum nanglitum ta chini tame la Rongphar Music pu nanglitum dam-iknon. Hadak hedi la Rongphar Music pu, music abang hedi amethang si kasemar mati, kaselam mati di, arjumepikpik lasi neli vlog along ta neli ta thap ponpon lasi alangli kene channel ta dam-ikra, nanglitum sitame subscribe dam tha mate cherapdun-ik tha pu abang la hedi, arjumepik neli la vlogs along hedi la background music hedi la ke-en ke alangli kene lo, videos, music si neli ke-enlo. Okay, Suresh Phangcho, korte dei. Sar pu ta kalilo, korte lo itum ke Phangcho hi an mati jo. Neli ta nangliphan sitame ahirjume nangpajirlo. Vu Utpo, oh, ito kardom, kardom, dah, kardom. Choro parpiklo, nangli dak kevang apot. Inghong senang monit atum vang-olang neli nengthe-o. Athema nanglitum do-an aphan sitame, nanglitum akanghon, nanglitum ahirjume kelong pensi neli ta dak an nangkele-iklo. Lasi neli pen ke thangta klemkle pule pu amdet tame. Oh, korte Sivo, nangphan, nangthanji ke lalo. Neli ta non hedi ne, neli pu kalilo itum ke Timung Phangcho hi an mati di. Alam abang ke, la YouTube channel pen hedi ne ison sai keklemji pu, mothe, nanglitum aphan, nanglitum pachini nangjilang, non abangke hedi opening ceremony abangke klem kelang he sitame advance pensi nanglitum aphan nangkethan-iklo lasi. Cherap cherap nang pusi nanglitum aphan nangkethan-ikji pi arlo kopisi neli klem ma, kopusonsi klem ma pu nanglitum aphan nangchethan thai pi arlo pini ke. Lasi neli kevang alam abangke YouTube channel along live kevang pini. Hello, Rakesh Terang. Hello, hello. Sir pu chehang nang hello itum ke dei ho, neke sir ta kali. Neke nanglitum aphansi la content pen nangkeselamar pipo neke sir kalilo nanglitum aphan ajar pulo lason nang matha-ik non hane. Lo Maloti Rongpharpi, oh, kardom, kardom. Hello. Mesen lang di, oh, kardom dei. Thank you so much, ne nang favorite YouTuber pu abang ne ta ning arongpiklo. Ne pen kethek atum dopik lang sitame, neli ta kacharli dunlok lang mati di sitame un-an ke nanglitum jongsi neli, kene, channel pen jongsi neli vlogs pen jongsi nanglitum asapso kangnek kevan pu tangte ning arongpiklo, ning arongvan pu tangte. Oh, Terang TV, kardom, kardom. Churu parpiklo dak kevang apot hedi. Hello, Rakesh Terang, kurvangthu, kurvangthu dei ho. Kardom, Serlibon Langnipi, churu parpiklo kevang apot. Nanglitum neli dak pini YouTube live kevang hedi nanglitum do-an aphan sitame isi mesen lone, heno lone labang di pudamde sitame ison ahormu neli kepangcheng-i pu arlo hedi. La YouTube pen kerapji pu lasi nanglitum do-an sitame, do-an sitame cherapdun-ik tha neli long. Dei, dormir atum nanglitum ave pu tangte neli thangta klem un-e lake, nahok alam lo lake, lasi nanglitum kene kerap ke kenangsot. Oh, kardom, kardom ake hai, Sarkiri Teron, kardom, kardom. Churu parpiklo dak kevang apot. Dormir atum nangtum amatsi kevang ma kimi ma hedi dak aber, nanglitum amen, mane nanglitum ma kene comment-iknon, pi-iknon neli sitame kechini kenangsot. Sar Binong Timung Phura. Oi to kardom, kardom dei ho, kardom. Kardom. Neli si arjulongle, arjulongle ne, arjulonglo di, dormir atum di. 27 ke lilo yo, vang ke vangpo. Vang vangbomlo le. To ti, Rakesh Terang che subscribe bom nang ho. Che subscribe nang dei mu, link hedi dak kene dong nang lun. Drone shot abang hedi, alam abang hedi, drone abang neli ke nam un-edet lang. Tangka maha avedet ma hedi, jo avedet lang. Non abang ke seta mo ephrang abang hedi to. Jongsi avar sai do pu tangte neli drone sitame aso sa sitame enpo. Neli pijo pen labang ke kene ikpo. Lasi nanglitum sitame nangcherapdun ik bom non lapen ke un-an ke neli ta bor-ipo. Nohok, non Karbi Anglong det pu pel lo neli ta angtan sitame dam ikpo, along along adim nangpaklang ikpo nanglitum aphan sitame. Choro parpiklo dei ho. Oi to, to ni to, ni Maloti dei. Never give up lo, neli ta never give up lo. Oh, to, to. Kurvangthu, kurvangthu to, kurvangthu. Jirmi BP, oh, to, choro parpiklo, Jirmi dei ho. Thank you so much, ni Maloti, choro parpiklo nangli. Neli si arjuno dak sitame arjume o pu nangkipu apot choro parpiklo, sir. Piak camera si use lo kai nangli ke. Neli abang hedi, kene equipments abang anam keso le ke-en kali neli ta la. Kene smartphone a camera pensi ke-en muthe hedi. Neli abang ke lapu pardin phak ya he, la main rear camera pupu he anung anak kedo camera abang hedi. Hala pensi neli ke kene, kenep nep lasi asap. Quality abang mechet ti la ephrang front camera abang hedi non neli dambom abang ke lake front camera lo mati. Sitame back camera abang si mechet neli ke-use abang ke la kene he, Redmi Note Pro he, Note Pro Max kene 9 abang, 9 Pro Max pu abang hedi hala abang si neli ke-en ke. Lun nangparju tha, neli ke lun abang ke thekthe lang, non amat ke neli ke charli lok lang. Sitame mo ephrang abang ke to, arju nang he to, neli ta kethek u kali, sitame, Kelun ta lun thekthe neli ke, ahok lo neli ke. Setame ahut pen ke lun hem arlo kedo lun lun ahut pen ke jir jir ni ke mo arni kaprek abang le arju-ik nang. Hello, Karbi boy, kardom, kardom. Ke Sarlong Timung. To, never give up lo de ho de, never give up nang kadokave ne det kalilo lake, neli det kalilo. Ilitum kadokave ta jale klem setame never give up klem nang de. Along along pen give up nangji he anta. Along tin along ke never give up ke heno setame ajahak adim abang hedi itum kemesenji aphan hedi, like, kene ington nangji, ington ke. Jong hima kene chokche pusita hedi along pen along ke ington nangkok kati, ajahak ason ke he. Lasi along tin male never give up ke kali kali de nangji. Athema kaheno asai along ke never give up ke puno dai mati di don marli atum. Lalo he. Nangparju phrui tha thekthe tiko ne ke ho, guitar ta thekthedet ke jo, chulom asap kelun kelun lang lang lo, halaso ahut ne kene mahang thek arni bon laso arni hedi. Asap ijir lun he, amat thekthedet mo arni kaprek ne live vangpo lun kelunji aphan lok ne vangpo. Athema nanglitum kemang apot abang ta neli ta pachun nangkok mati di, amatsi ijir jini mo arni kaprek abang lunpo. Arni kaprek lun thupo neli pin halaso ahut abang chesik pame lang non ke chesik sepin pen ne ta lun thekthedet jo. 33 bang 30 kepleng kepleng chitlo jo. Pritom Ingti, Pritom Ingti, oh, choro parpiklo ke hai. Nangli vlog. Oh, to kurvangthu choro parpiklo to, choro parpiklo. Non ta chok bo sir. Non ke chok ke ben matha thedetlo neke, non abang ke thekthelo, non abang ke un-elo. Sivo Timung pilong puke nangsi nang ta give up nangpo ik. Hala dak ne kejong dam asai alam along ke. Oh, ta choklo, im choklo. Ne kene pa hedi. Playful lo to nangli men ke pine sitame kardom de ho, kardom. Dak ke playful pusi cheklang mati. Nangli men, channel amen ne pine bon la playful po. Oi to, Tukulangso pu di, to vang-ikpo neli hedi, alam abang ke neli la vlog kesemar pame aphan hedi neli la equipments abang chelang pa arve kejang nang hopen abang hedi dak, lason smartphone abang ke ponver no dak mati di, hala ke waterproof a smartphone abang pute penang ke kene 60, 70,000 ke damjui mati. Laso apotsi neli mon ephrang abang jongsi un pu tangke la GoPro pen hedi lahai equipments chenam thailang. Jong anlo ten neli ta pu. Apor kedo ahut hedi neli ta joi dam-ikpo lapen ke vang-ikpo hadak Tukulangso alangsun tang lang-ikvekji ahok pen lo. Vang-ikvekji. Non neli along kaita nangcherapdunver. Abang ha nangpaklang-ikpo dei neli. Oh, im. Im. Dang tha. Nangpaklang abang han ta dei. Oh, kardom, well, Phangcho kardom, kardom de ho. Ya, korte kardom. Kardom. La, kene lo. Kardom, kadokave aphanta. Ala, neli along hedi kaita la vlog semarlo te hedi. Lapu ni chat hasap, nangtheklongdetlo bang. Kardom. Alang hedi, alang nangcherapdun kaita neli along he. Lasi alang aphanta choro parpik nangji atum neli det le, ne vet le keklem pu ta kali alang ta la amen ke Jirsong Hanse pu la nelitum umsai sor la he. Alang ke penang cherapdunlo. Lasi alang aphanta choro parpik nangji. To, Sarkiri Teron, vlog akimi lang ingtunglo sir. Oh, to, lang-iklong nangpo nelitum parnisi along hedi, kene Sibsagar hedi, Sivasagar hela, kene aphrang ahum atum arecho atum hedi, latum arongsopi lo, mate, Sibsagar pu he, Sibsagar pu ta pu, Khivo Assamese atum abang Khivosagar pusi pu pu mati di, lapen ke Gurgaon lo, hadak hedi, Gurgaon pen lapen Charaideo neli, asap nelitum jui dam parnisi along, halaso apot, nangli, kene nanglitum sitame lang-iklongji neli, hala oso kene nelitum a-student aphansi pon mati di amatsi vlog abang ke semar pamilongledetlo, puvoiphit sitame nanglitum do-an aphan sitame neli ko-an ma hadak kenep damlong hala abang ke nangpaklang-ikpo nanglitum aphanta non neli nithom aphi di. Okay, Ni Stella, thank you so much for your, you know, support. Ya, piju piju si neli lake klem unlo yo, abang atum ason menmen pu abang thek undedetlo, neli thekthedetlo. Puvoiphit sitame non paju paju pen hedi, nanglitum akanghon, nanglitum akerap, nanglitum kene ahirjume pen hedi neli ta un-an keklem dun-ik bompo dei ni. Choro parpiklo, nangli han nangchingtungpiklo ni nangli, nat ne chipatudam joile. Ni Stella dei, nat ne chipatudam joile nangli ke. Oi to Playful to kurpangthu, choro parpiklo. Ansose pame han hedi hirjume nangpidun bomlo. Sarbinong Timung Phura. Umpanai vanglonglo ma. Umpanai ke la nelitum arong abang Umswai pu abang den ta dei. Nelitum abang Umswai pu. Seta Umpanai ke nelitum Umswai pen hedi, 5 kilometer bak dolang, hadak lo ten ke Umswai pu. Sarlong Timung. Hala ke kalanglo lake, lapu achu, Korean asonlo lake. Non thu, long ta. Oi, so, sebar apor hedi pachetonpo, anke, un-an ke, kene, semarpo hadak jet, KYF along ta hedi, KYF along ta neli ta bor-i, apor abang si koson pone sitame bor-ipo he. Punu, achu ingtip tha boss aphan. Hala han he to, ingtipji hoti mathang ne ho, ingtipji, mathang ne. Ingtip nangji lang la. Mirmili Rong Singnarpi. Apu achu ahir do, do ta bo-i. Oh, do ahir do, achu hedi ahir do. Pangingtip metiklo la, achu pan non lom ingtip metiklo. Oi to, non inghong ret lo neli pangchengpo, nanglitum aphan, kene mo palang-ik nang hedi, nanglitum do-an sitame bang ingkoi ra pho, bang ingkoi vet sitame neli pangcheng-ikpo, nangthan-ikpo. Nanglitum do-an aphan sitame hedi, kardom don marli atum, kardom ha dei. Neli nangthan-ikpo, neli kopisi pini live kevang ma hedi, nangthan-ikpo. Alam abangke neli la aphrang hedi la YouTube channel along hedi, YouTube channel along neli kangpu pen hedi, neli tangka maha hane, kene kangpu dam ke kali ahormu ke tangka maha kelong nang bang atum, ajahak atum do he, la ta tangka ta kenangsot lo kelongji aphan ta he. Setame neli bang hala tangka han lok bang he matha damdedetlo. Setame non aphi ong neli ta hedi matha dam ong mat kopisi matha ma ke lake neli hedi. La YouTube pen ilitum tangka lake ilitum vlog semarpo, vlog selampo anke paklangpo tangka ke. La ko-an ma kelang atum si lake tangka ke kejoi asonsi kelong mati di. Lasi neli laso atangka bang neli chochepin mesen si neli bang han kipi pi alo. No. Thangthe, Thangthe kardom de ho, to, Thangthe. Vang-iklo, choro parpiklo, kene DM Technical, to. Anke alam abangke lasi neli laso channel pen, through laso channel pen hedi, don marli atum, nanglitum jongsi ansose lang pulo tangke he. Nanglitum jongsi ansose lang pu tangke neli ta bang han kerap javar sai dopo pi alo. Lasi neli abangke non la pangcheng-etlo neli hedi, pangcheng-etlo nelitum arong, Umswai along hedi Langorkhon along hedi neli isi institute kangpu pi alo. Kangpu abangke a institute amen abangke Jirlongville pu hedi, Jirlongville, kene learning, basic learning center pi alo hedi. Jat ta charli melo dak abangke, asap basic hedi kethek ang kangtuipik pu abang kali, mate kangdei-u pu ta kali, sitame basic pu ado free education lo hedi, mane osomar atum aphan hedi, hadak keduk kelak atum aphan la, ilitum ason kai amat, la keme keme a school mate charli asai hem along dun longle atum aphan hedi, latum aphan arni kangsam apor he, arni kangsam apor latum aphan ison sonni asap vet sitame, pine kapathan longji pu aphan hedi, lason kapathanji pu hedi neli abangke, neli methang avarsai kene ko, masap vet sitame neli kene kachirapji pi alo, kerapdunji pi alo, lasi non pangcheng-etlo, formally abangke pangcheng chelang mate, angton kene ingthikjit pen ke mane lapu ingpu pelang pi alo hedi, kangpu abang ingpu pelang sitame non abang informally abangke hedi, kene pangcheng-etlo la osomar atum, nelitum arong hedi neli bong lang, Ojit Phangcho pu hedi mo nanglitum chinipo, hadak si alang aphan si neli abangke chiklo jon pen mane son ho, chiklo jon pen masapso, kerap pilo he, masapso atangka pilo neli ta lahan mane rong asor aphan, rong osomar aphan hedi hadak, lo kapathanji pi alo he, lo kapathanji pi alo. Amatsi Halaso alo kapathanji aphan abangke neli akejoi lahan hala alang aphan abangke neli akejoi, kene, suri thom phli pusitame neli ake pipo mati di ke, kethan ajoine he. Lasi hala osomar atum ta asapso thekpo pu aphansi neli ta nengthelo. Lapen ke hadak abangke, kene kethanji abangke neli, la kene son of technical, traditional, hali traditional knowledge abang ta kali. La itum le kaima school along nangthan ret maths, science, son abang ta neli pathanthe. Hadak pathanji abangke ton son basic, la, kene speaking skill hedi English tame, Karbi tame, mate Hindi tame, Assamese tame, hedi asap sap la basic aphan mane la emethang confidence kepado aphan la aphan la ta pathan thanpo lapen ke, non ason jo hala, kene thengpi thengphrang aphan kene, kene kopisi kopi ajoine si kenangsot ma, mate lahai gardening aphan alam ta thanpo, lapen ke nature alam ta thanpo, la itum thengpi thengphrang kosonsi karaikom nangji halahai aphuthak thanji, lapen ke kelun kekan punon Karbi alun punon, jat alun non hedi kelun kekan lun tomo haihui hedi, lahai ta than-ikji pi alun atum abangke. Lasi nanglitum aphan pini kepachiniji alam abangke lapulo. Laso a-channel along tangka ko-an ma kevang hedi, ko-an ma kevang hedi, 100% pen hedi, 100% pen ke 80% abangke hedi neli. Labangke hala osomar atum aphansi hedi, non sonlo la chalk kenam tangho, kolom pencil kenam tangho, la kene lahai kenam tangho, di halahai alongsi neli kepidamvekpo pulo labangke, neli seme si ketanglo labangke ahoklo. Lasi jongsi nanglitum ta laso neli initiative abang hedi langsi labang neli asai, avar sai kipi mate latum aphan kipi osomar aphan kipi hedi jongsi nengdok pulo tangte hedi. Nanglitum sitame nangchiningri lo un-an ke hedi, un-an ke ilitum arat aphan hedi pachini-ik tha, pi arlo pachini-ik tha. An jongsi chini-iklo pu tangte dak tangka ko-an ma kelongji hedi, 80% pu tangte non son jo suri isi pu tangte, suri isi le tangka longlo pu tangte neli suri ne, pharo nerkep ke hedi la theng books tangho pine haihui kenam aphansi neli pidetpo pi arlo. Laso a-YouTube along channel mule aphrang le subscriber ong-ulo, ba kelang atum do-ulo, tangka maha do-ulo pu tangte suri ingkoi le longlok pu tangte suri krethrok lo, 80% pu tangte suri krethrok sitame pidetpo latum aphan. Lasi lason apot abangsi neli abangke nanglitum aphan nangchiningriji pu lasi nangcherap unji ma nangcherap unde ma pu la alam ti don nanglitum jo. Athema neli ta kethekpik mate kerapdunpikji thekji abangke kali sitame nanglitum do-an akanghon pen nanglitum jongsi ardi nangpipon pu tangte neli kene unji pusi neli nengthelo lapen ke ilitum cherap cherap pen hedi cherap cheroi pen unvekji pusi neli mathadam lapen ke nengthe, nengthe damlo. Lapen ke non nangphan nangtum nangpachini thulo, jongsi hedi nanglitum neli kangpui ke lake March 12 dei, March 12 nengpidun. March 12 mate Therepo achiklo hedi, Therepo achiklo niphai krehini arnisi neli ingpudam ya laso arnisi. An laso apot kopi apotsi neli keklemji ma pu abang hedi la abangke neliphan ahoklo. Banghini amonit neliphan hedi la nang inspired lo lapen ke neng nangpathidun ajoinesi la neli klem isi abangke, neli pei matlo, neli pei ta ahoklo, kene kacharli ahin abangke pan charlidun longle, latum ke avarsai longledetlo. Puvoiphit sitame neliphan sitame ba nelitum hem do-an ne bong nimar atum aphan tame ne bongmar atum aphan tame do-an aphan sitame kacharli abangke kenangsot pu abangke ardi nangpi aphrang ta he. Amatsi non amat tame neli no dak anang kele ke neli ta, neli pei aphan abang churu parpik nangji lapen ke neli pei abang avelo non abangke hedi. Puvoiphit sitame alang nangkethan kang, alang nangkethan kang alam anke neli ta chetini nge, mate la education hedi lake kacharli abang hedi ington nangne mate tini nangne pu abang neliphan nangthan kang. Lasi ilitum do-an sitame kacharli abangke kenangsot don nelitum. Lasi non inut ke la ne peilo, inut abangke amen neli sungselo nonke mo arni kaprek chini pu nanglitum ta neli arni kaprek thanji. Alangli ta hedi neli, alangli ke inut Sami he lake di, bang aphan kerap nenghangpik pi alo lam hedi. Amat sitame avarsai palong thekthedet ajoksi mane rap nenghang kosonsi nenghangji ma pu, kosonsi bang aphan kerap thekji ma pu abangke non amat ke avarsai avedet lang amat rap thekthedetlo pi alo. Lasi alangli kerap un-e ajoine, alangphan neli ta inspired lo, aphan neng kapathi aphansi neli ta la pangchenglo la Jirlong Ville pu de. JIRLONG, Jirlong, VILLE, Ville, Jirlong Ville pu le hedi, Jirlong Ville pu ke, Ville pu ke lake kene France a-word aphan hedi, isi adim amen mate athai aphan mate adim aphan. Aphansi Ville pu le hedi lasi Jirlong Ville pu la nelitum hala institute kebi ke Jirlong Anglong are mate di amatsi Jirlong Ville pusi amen ke-irkanglo neli abangke ke. Dia tadi don, don mali tum, kosonne abangke, kene damjoi. network damjoi mati di, ne thudet ret lo. Ingtonkoklo. Longkiri Kro. Do-ikji, akimi ta do-ikji don, akehai de neli. Kene non mat ke, kene thekthedetlo. Lasi iphrang abang ke paklang thi. Karbi Pil lifestyle o. Nangli hane nangchetong longle pinlo. Ke nangli aphrang Nagaon kene pen damjoi pen nangchetong longle pin atenglo. Mesen nangkedi nangli ta. Lalo, nang choro parpik along cherapdun-ik non, anta cherap, cherap, cherap nang, don marli atum dei. Biswanath Sarili, oh, to, choro parpiklo. Sami Stella Teronpi choro parpiklo nangli han sitame. Oh, lapen hedi non neli keputhuji abang ke nanglitum jongsi nangcherapdunji pulo tangte hedi isi ason, isi avarsai abang, soni avarsai klem-i ilitum hedi. Non iphrang abang hedi la neli ahin pen la hedi ilitum la books abang hedi, donation abang hedi nanglitum jongsi nangklem, ipak, apak su tame, jat tame, kethi tame, kebi tame, jat books tame hedi akiban jongsi do pu tangte hedi, donation nangpidun tha nanglitum. Neli hala osomar aphan pidam longpo, latum ta pacharli nang pulo hedi, lasi jongsi nanglitum jongsi nenghang pu tangte nangpidun-ik me neli, non iphrang abang hedi ha Diphu along ason he. Diphu along ason neli adim thikpo. Hadak le nanglitum thon tame lapen ke kalite, anut kaprek le pathon dam-ik tame nanglitum. Lapen ke la isonlo, lapen ke ison abang ke la choi piri akiban hedi nanglitum jongsi do pu tangte hedi hala ta kene ilsi, ilitum pangrum-ik sinang, pangrum pen det pen. Hadak neli institute along sitame nangcherapdun-ik tha nanglitum ta. Choro parpiklo Angjong Kathar, choro parpiklo nangli, kene neli han ansose hirjume nangpajirdun po, choro parpiklo kahai dei ho. Lalo ison e don marli atum la, nanglitum aphan nangkethanji pu hedi laso aputhak lo neli nangtum do-an aphan sitame nanglitum jongsi neli klem nangji ma, klem nangne ma la nangthan tha athema nanglitum pen akanghon akerap ave pu tangte neli tinovet ke neli ta un-e, ahok lo lake. Lasi ilitum jongsi anuttin pen klemrap sarlo pu tangte la neli through la neli channel lo hedi Longkis Adventure pen hedi. Ilitum jongsi klemlo pu tangte nanglitum akanghon pen dolo, nanglitum ahirjume dolo pu tangte hedi chunvekji pusi neli ningthelo, lasi nanglitum do-an aphan sitame nangchiningrilo don marli atum. Lalo. Nanglitum nangthan-ikji puke. An non la institute abang ingpudet jadet pu tangte hedi dak sitame vlogs, sitame nanglitum osomar nangtheklongpo latum aphan hedi, koson pusi kecharli ma, koson son kecharli ma pu sitame thekpon longbompo nanglitum ta. Neli la dak vlogs pen selampo hedi, nanglitum sitame thekpon longbompo. Lapen ke kosonsi kecharli ma, kopisi kecharli ma, nanglitum ta pachinipon bom lake non, neli kemang abang ke non aphan vet kali lake mo, an ji keding aphi anta neli labang ke kene klem-ik bomji pusi, klem-ik bomji pusi ningthelo. Lapen ke, unan ke neli ta ingtontelo pusi neli ta hedi, matha-iklo alam abang ke. Lasi nanglitum sitame, nanglitum akerap abang lo, nanglitum akanghon, nanglitum a-support hedi, nang ington-ik nangne, lasi neli nanglitum aphan lasi nangchiningrilo don marli atum jo. Non amat ke neli kene 6000 subscriber lo mati di la. Non ison do nanglitum aphan nangkipuji pu abang hedi, nangkethanji pu abang ke, neli jongsi hedi 10,000 subscriber lelo pu tangte hedi, nanglitum angbong hedi la, neli subscriber an angbong hedi, bang kep aphan ke neli hedi la jo neli choi Longkis Adventure pu he. Lason achoi he, lason achoi hedi. Pak kep nanglitum bang lucky 10 subscriber aphan hedi neli pi-ikji akejoi la hedi. Lasi nanglitum sitame 10,000 abang ke un an nangpaplengdun-ik tha. Lasi un-an ke nanglitum sitame nangpaplengdun tha de don marli, 10,000 subscriber de ho, 10,000 subscriber. 10,000 subscriber lelote nanglitum aphan T-shirt hedi, neli la Longkis Adventure pu T-shirt hedi, nanglitum aphan nangpi-ikji, mate bang kep aphan si pi-un chotji he, neli ta ke-ong pi-un-e he. Sitame bang kep abang he komat an kelongji lake neli ta pu thekthe. Sitame nanglitum longvekpo, longvek si longvekpo. Ilitum 10,000 subscriber abang pali serak nang. Lapen ke 10,000 tete un-an sose pali bom nang, lapen ke hala osomar atum aphan ta hedi ilitum rapdun bom nang. Lalo don marli atum, nanglitum aphan nangchethan ke, mate nanglitum aphan nangchechak ta lo. T-shirt nangchechok ti ho. Komat lo nenta kelong-e de neli pu thekthe. Athema kechengsi ne 10,000 subscriber lelote bang kep atum aphan kelongvekpo lake, non pen ta kene nangpu nangchechak lo neli long-ikvekpo lake. Mat nane kelong-e na chinine la he. Sitame to ladak pen bangkep pu abangke longvek pu nanglitum sitame. An, un an ke to, non ephrang ke bangkep lo he, mo ephrang ke kopilo ne kelong neli tangpu thekthelo sitame nanglitum long-ikvek lake. Hinchong Ingti hai to, kardom he dei, kardom, kardom. Kardom. Lalo normally tum neli, nanglitum aphan nangkethan ke. Lapen ke neli along tina, kene along hedi apor kaduri ajok hedi, diya ta nangchohang-iklo, nanglitum along tin along, comments nangkepidun, kanghon nangpajirdun. Lahei hui ke hedi neli along tin along abangke hedi lapu, lamvoi pidun apor avedet ajoine hedi pidun thei longledetlo, mate pidun thei un-edetlo. Lasi diya nangchohanglo nanglitum aphan sitame, mo ephrang abangke hedi, un an ke neli ta bor-ikpo jo. Lasi non, oi to kurvangthu, kurvangthu dei, kurvangthu ho Karbi ta, Karbi peace, lifestyle aphan hedi, nanglitum sitame hirjume pajun tha alangli ta, YouTube ke, channel do alangli ta, YouTuber do, alangli ke kene pen, Dongkamukam pen hedi, lasi nanglitum ta cherap un thala Karbi pi lifestyle pu along hedi dam-ik la, cherapdun-ik tha nanglitum ta. Sar Im Lekthe, oi to kardom ho dei, akhai kardom, kardom. Choro parpiklo dak, live kene along kevang apot choro parpiklo. Nobita, oi to, Jengkha, kardom, Jengkha, Jengkha di to, to, kardom, kardom. Nobita pu di, to. Choro parpiklo, chorolo. Non lomso te neli la, 45 minutes no 15 minutes nang chingki se nang hedai, don mo nelitum pini nangchingki ke aja ding ong nanglitum aphan sitame he. Lasi nanglitum neli vlogs abang hedi kopisi correction nangji ma, kopisi kepachok nangji ma, kodaksi kechokche lang ma, nanglitum nangthan-ik at, nang neli hedi dak comments along un an ke nangpidun-ik tha, nanglitum comments abang ke nangsotlo. Nanglitum a-comments alongsi nangpidunde putangte neli ta kechok kechokche chinidetpo lasi. Kodaksi kechok ma, kodaksi kechokche ma hedi neli hadak chinipo mati. Lasi nanglitum sitame, nangcherapdun asonlo lake, hadak kechok nangchokche non therak nanglo lake, tok ma tok non. Nangtum kopi ma kechokche, kopi ma nangdokde hedi neli mo pakeng pon-ik bompo. Dei don mo nelitum. Ni Maluti ta, nephan ta nangji T-shirt nangmen achoi. Kalang mani to to, mo lang-ik nang hedi. To. Oi to, funny mane lason lapu. Koson a-funny abang one, Nobita nangli kipu. No, Nobita. Nobita pu ma Nobi pu ne. Nobita pu iban. Koson a-funny abang one dei neli ke. Muthe nang klardak. Koson ma kene ke bidang nangthan-ik non hemo, nangthan-ik non. Mane la neli, kene Facebook along le inbox along nanglo-ik ta chok. Kosonsi pakeng nangji ma pu. Oh, nangli ke, kene pen di, Nagaon pen di, Nagaon, Parkup, Pahar. Parkup Anglong lo he, Nagaon border along lo di. To, to choro parpiklo khai choro. Ingnek pon meme ajat he. To, to, bor-ik nang he non, mo ephrang hedi bor-ik nang he. Neli ke pangnek thekthedetlo alam abang hedi. Non son jo hadak, trekking dambom ke meme pangnek pu abang thekthedetlo ta. Sitame to, pachalai pon jai bo hedi. Pachalai pon jai bo ahut pen ke. To, to, chok, chok. Chok, chok, chok. Kardom sir, oi to kardom hedi, Richin Ingleng, kardom, kardom, kardom. Kardom. Nachu, oi to, kurvangthu dei, kurvangthu. Pini ke, nangli vlog langmepik, pik sir. Nangli big fan. Oh, choro parpiklo, Sen, James, Jenson pu ma, Jenson Kathar pu di, choro parpiklo, kahai dei choro parpiklo. Bro, new video ave ma, neli alam abang hedi, non alom, alam abang ke do apotsi akimi a-vlog vangvedet ma ke hedi neli masap technical issues dokok hedi. Alam abang ke la neli phone hedi asap kaheno dokok. Amatsi semar longledet. Edit nodak amat hedi amatsi asap chokchedetlo jo. To non ephrong evang abang hedi, non ephrong, non ephrang abang hedi, an ke bor-ipo neli ta. Kene, Elvin Terang, nangli aphan si nangpulo de lake neli. Unan ke non van thikpo matha ik nanglo. Neli ington ington telo lasi mo pen nangpulo mati di neli kangton lote hala osomar atum abang di neli hapusi ladak atangka ko-ansi kelongji ma neli latum aphansi piji mati. Lasi nanglitum sitame nangcherap un-an pu nangkipu iklo lasi neli ington ington telo. Nanglitum te nangcherap unde pusitame ington telo neli lasi. Neli nengthelo nangcherap unpo pu ke anta, nangcherap unde det atum ta dukok tahai mene mati sitame latum aphan tahai di. Lason klem, nangcherap un, anke nangcherap un-an pusi neli nangchoningri ikpo labang ke. Nangcherap unde pu abang ke, klem klem nanglo de don monit atum ho. To, Karbipi Lifestyle di alam abang di apor avedet ma hedi neli ta damthu longdet sitame, to phurkimo ta paklangpo Karbi Anglong det pa phurkimo ke kalilo he along tin aphurkimo sitame neli paklang ikpo lang, nangpaklang ikpo non kedam nangji ta adim dopik lang apor chetontedet amatsi, apor kedo lote neli ketetlo non aphrang ke de don monit atum si nangpaklang ikvekpo phurkimo non lapen ke la along along kejui dam adim lapen ke non son travel vlogs la hedi adventures sitame lahai sitame nampi namdur kejui dam sitame nangpaklang ikpo. Oh, to, to, to. Socheng Dhenta constituency di. Oi, to, to, chok, chok, chok. Neli Socheng Dhenta ke dam dam longlo hala, Kuthuri Rongmongve pu anatlo bodi. Hala son, lason Kuthuri Rongmongve pu anatlo bon hapulo bon. Socheng Dhenta ke. Hapu pute dam longlo kedam ke. Amtereng anin ta vang ma. Oh, Amtereng abang hedi vangvek pu non aphrang abang chetong de ne chupen vangji vangji pulo mati. Hadak alam abang ke, ya, kenangsot kenangsot adim dolang hadak phur Karbi phurkimo along hedi. Hadak abang vangvek pu non neli. Hedi, kene, im dei vangvekpo de Rongphar music hedi vangvekpo. Dak vangjuivek, vangjuivek seng ju ne chupen vangji pu ma apor chetontedet ma vang long. Sitame non aphrang abang ke vangvekpo hadak. Umrangso ta vang tha sir. Oi ti vangji Umrangso ke hedi nangli Umrangso sir di, Christian di. Oi to vangvekpo, alam abang thanpo ho neli. Pisi Umrangso ke vangvek nangji ma pu ke. Neli jongjong ke hedi, neli ke abinong ke Amri pen binong ke kali neli ta he. Non kalilo he ha, kene ningkan ko-an ne, 500 aphrang ne pine he. Kene neli ta Umrangso asor ta ho, nelitum ta Umrangso asor. Sitame neli phu, aphu atum abang hedi, ove throksi aphrang atum abang hedi, hadak ansi ngetet nangkevang ta ho. Amat dak Umswai nangkele ke la ove, non pen ove throksi atum si nangkelelo dak ke. Umrangso pensi kevang nelitum ta Amri kenelo hedi Phangcho nelitum. Nanglitum chenam pen ta nangthan ik tha hapu Umrangso along Phangcho pator atum do ik ma. Phangcho pator atum do pu tangke neli ke. Kene hadak kevang nangsot athema latum aphan hedi. Kene, kachetong kenangsot athema neli ta Phangcho pator mati di, amatsi latum aphan chingki dam nangji kenangsot lapu phurkimo kangthum damji pu nelitum aphurkimo methang hedi kangthum damji pu abang lo. Lapen ke Mirtalin, oi to kardom ha dei, kardom ho kardom. Mesen nangbo nangli ta di. Choro parpiklo kevang apot kan nangli, kaita nangli ta, kaita neli aphan nang support apot kurvangthu de ho, kurvangthu. Ni Maluti, Amtereng ta vlogs semar ik tha, to semar ik nang Amtereng ta vangvekpo, Amtereng ta vangvekpo, vangvek si vangvekpo, hala Amtereng pu thalangso anat neli humriam hala Cheleng athepai, he ke apusi dolo mati. Cheleng athepai lo lapen ke la, kene Serdihun along angthek hedi lahai, kene lo lapen ke Muring Murong ta hadak si dolo mati di, lasi vangji neli vangji. Hello, Jambili Gamer. Kardom de ho. Hello. Neli ta nangliphan hello pulo de, kardom ho de. Kardom. Oga dung hoi lo. Oh, Kothalguri. Oh, Kothalguri arong abang di. Oh, to, thangthe, thangthe. Dak thangthe. Oh, oi to, good night de, good night ho de. Nobita, good night, good night. Gunajit Ingti. Oi to kardom, kardom akhai, kardom, kardom. Ba, Nivarmalis ta vangpo jo pini ke. Nivarmalis. Lang thangthe ni, thangthe, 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 thangthe. Neli nangkevang apot choro parpiklo ni, choro parpiklo. Ning arongpiklo. Nangliphan nangchetong, tong, longle arji dingpiklo. Non iphrang abang ke chetong ik nang de ho. Non jet, non KYF abang jongsi apor mesen pu tangte chetong ik nang de ni. Kurvangthu. Pini ke nanglitum do-an aphan nangchechingki long pen nanglitum aphan nang ingsampiklo. Ahoklo lake. Choro parpiklo. Oi to, Jambili Gamer vang-ik pu ju, Umrongso ke la neli airport nanglitum chini bon hala, kene he, Suniram Ingti Kathar hedi la boxing pathu he. Hala neli chechini lapen, hala airport hedi lapen chechini, lapen ke hala Borsing Inghi, hala mehei Borsing Inghi lo sar lo hedi hadak, halatum aphan chini neli hadak kachechini inut banghini do, hadak kedo ke mo vang-ikji. Chetong thunang ni dei, ni Marvelous chetong thunang ho. KYF chetong vek nang jongsi, neli ta apor chetong ni chetong te ne sitame kapachetonji aphan hedi bor-ipo neli ta. Kolo abang le nangli ke la, kene Suniram, ake hai Suniram Ingti Kathar he. Oi to Albertson Kro asangho kurvangthu neli choro parpik longle han neli la, neli vlog kelang apot choro parpiklo. Oh, to, ante, ake hai dei. Krimrich Engleng, mo chetong-ik nang te dei neli hala, alang neli hanang hango, vang-ik tha, vang-ik tha, pu hedi apor chetong te det ajo vang longledetlo. Puvoiphit sitame non jongsi apor chetong pu tangte neli Umrongso nangji-ik vekji, vang-ik vekpo. Neli pini ke non 4 minutes lote neli kangtonlo, 41 minutes lo non, lasi 45 minutes an ke neli ington-ikpo. Lasi nanglitum do-an atum sitame neli kemang mate ilitum kedo ya hedi, ilitum la kene kosonlo ho puji, neli kemang mate hala, mo pen osomar than pine son bak klem pisi nang pu abang hedi, nanglitum do-an sitame nangcherapdun-ik vek tha don marli atum lasi, lapu-an si neli ta hedi pini a-live abang kangton-ikpo, lapen ke hedi nanglitum aphan pu la isonlo, non ison abang ke la 10K subscriber damlote hedi, 10K subscriber lelote he. Nanglitum aphan bang kep atum mat ne kelong hin neli pu thekthelo. Latum aphan abang ke neli kene ipak pak sedi la neli lason Lokis Adventure achoi hedi hala abang piklo pulo lasi. Nanglitum sitame un-an ke 10K subscriber nangpalidun aphan nangrapdun-ik tha, lapen ke jumi nangpajidun-ik tha. Serlibon Teronpi, choro parpiklo nangli dak kevang apot. I like your video. Thank you so much. Kene neli vlog neng kedok apot choro parpiklo lapen ke non ephrang sitame ansose hirjumi nangpajidun-ik bom tha dei ka. Kardom. Lipson Rongpi nangli video lang pen ning sam do-an sar lapen ke ta. Oi to kurvangthu, kurvangthu ake hai, kurvangthu Lipson ake hai. Rongpi sangho dei, choro parpiklo, ning arongpiklo, choro parpiklo. Kurvangthu. Don marli atum lasi nanglitum do-an aphan sitame neli pini laso a ba kalang mani. Oh, to, to, to. Mo chetong longpo ban. Ili hane nangchingki, nangchingki kene sitame bor-idunpo he. Oh, good evening, good evening. The Karbi Tex, good evening. Neli ke non kedam thupo pulo anta jo. Anta inut ak vangbom ma hedi chingki thu ingtung retlo. Mehai nangli ta ington-ikri dei la, The Karbi Tex hedi ington-ikri nangli ta la. Kene kosonsi la technical la hormu a-line ma hedi nangli thek-o lasi ington-ikri nangli ta. Non piju pen hedi pangcheng, bom pangcheng thu nang ington-ikri asap ta. Don marli atum lasi neng oi nangkelo, mo arni kaprek abang hedi chingki thu pame nangli ke pini ke menmen si vangphlut mati di. Lasi nanglitum do-an aphan sitame hirjumi nangpajir-iklo, nanglitum do-an aphan sitame lapen ke non chitini nanglo, non ilitum abang ke ZKYF nanglilo mati di. Ilitum an sitame, do-an sitame chitap chitudun nang lapen ke ansose ilitum ta ang, aphrang hedi, iphrang hedi kengkam chijordun-ik bom nang, lasi non laso a neli sai abang hedi pachun-ik ne vek nang, nanglitum ahirjumi nangcherapdun vek tha, nanglitum a kenang, nanglitum akanghon kenangsot, nanglitum support kenangsot, lasi do-an aphan sitame don marli atum choro parpiklo lapen ke dome thakme dei don marli atum ho, kardom.